Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Bangma brouh je taoh wo lasing ye pho election ID card ba voter card snam ye lamai ya kho rao ba voter card kroi kho khe, election ID card kroi kho khe ong ye tongnai rao bangma tongmai ou para boi para boi yo. Khe abo ni baoh panda wo je tini lasing ye pho brekhe snam lanai siya kho khe ye ong ye tongnai, akhe ba lam chuphi ye tong pho, election ID card ba voter card mai mchuphi ye tong pho snam ye lanai lama siya. Akhe snam ye rinai, buju khe ye rinai kroi khe ong ye tongmo ni baoh panda wo, mai ya kho khe ye sasa ni yak wo kroi kho khe ong ye tongnai rao ni baoh panda wo se bo video snam nai. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video ni dei khe ye nrao paisouh ri ye naimai ha sing khe, nrao ni thing yo taoh wo lasing pho nrao ni borsi 18 kaha, borsi 18 kaha, are hing pho tini lasing pho vote ma sui ya kho, baha le borsi 25 ba 28 kapai ye tong pho, election ID card, voter card kroi kho khe ye ongpai ye tongnai bangma brouh tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo je kroi khe ong ye tongnai rao, nrao bo video no paisouh ri ye nai di. Abo ong ha sing khe nrao kaham khe ye mchi ye, akhe nrao ni voter card ta snam yag nai, akhe tre jeba problem ong ye tong pho, election ID card ba voter card no tui ye je ja problem ong ye tong pho, nrao abo ni solution mai naima tini bo video ni dei khe ye srai srai simai nai Kaubru bai. Khe phai di taoh wo chung salai ye naigra na, abo brekhe brekhe ye chung snam maimo tong, akhe sbo bai krunglai yag nai abo joto suh rao. Hing khe taoh wo ni somoi yo chung sa ye tha sing khe, borsi 18 ka sing khe chung election ID card ba voter card bo nang ou, bo bo keha document nangsouhmo hing ye chung samai ou. Hing khe election ID card je vote sonai ni baoh ye maha chouh, aboro chouh wo samung chouh ya. Abo ni khui ye pho tre pho gbangma samung chouhmo tong ou, election ID card, voter card tong ha sing khe. Khe bo bo keha chini identity proof dei yo khe ye chung use khe mai ou, voter card ba election ID card. Hing khe abo ni baoh panda wo tini lasing ye pho nrao election ID card snam mai ya kho ba kroi kho khe ong ye tong ou. Akhe je bi snam ye ri ha sing khe se nrao lamai nai, snam ye ri yag ya ong ha sing khe nrao buju khe nrao sasaoh wo snam ye lamai ya rao. Akhe baha brouh le gari kma kmo aisa khe ong ya mo ni baoh panda wo office wo thanng ye houhgra ktor klau rao bai malai ye snam ri ye lamai ya khe khaukchui ye tongnai rao pho no tongmai ou. Khe abo joto suh rao no choung ye tini ang nrao je khaukchui ye tongnai rao, je thanngmai ya hingmai ya siya rung ya khe ye election ID card snam ye lanai siya khe ong ye tongnai rao baoh panda wo khe ye samung kláima khe ye nouh wo tong ye nrao paha mobile bai khe ye contact khe ye nrao ni abo election ID card ba voter card no nrao maimai yag naima ni baoh panda wo khe ye video tuibi mi se. Khe abo khe brekhe hing khe, nrao ni document proof tong ha sing khe, document proof khe nrao ni ong ha Aadhaar card, akhe nung keha borsi card roi ong ha sing khe bo nini mpha ni, akhe nung tini yo jesa borsi ni phone thou, taoh wo lasing ye pho voter card kroi ta sing khe, nini document proof Aadhaar card pho no ong ha, akhe tre tre je tongmo, abo bai khe ye nrao ni voter card no snam maimo ni lama tong ou. Abo snam naima khe brekhe hing khe, nrao krungha pho thanng tong ni nang ya, nrao ang bai khe ye krunglai mai ou. Aini number nrao je tola wo screen tola wo nai ye nuh tongmo, 6003594792 khe naima number. Bo number wo nrao ang bai WhatsApp khe mai ou, akhe nrao mchumi ha sing khe call dei khe pho no kauma salai mai ou. Call dei khe kauma salai ye nrao ang bai krunglai ye snam ri ye lamai nai. Khe tre nangmo je process, akhe tma tma nang, abo joto suh rao le nrao no personal wo sa ye khnari nai. Khe nang ye tongmi ha sing khe nrao paha krungha pho thanng ya mani khe ye nrao ni mobile bai khe ye nrao ni document kma kmo paha ang no hoih ye nrao snam ri mai ou. Khe nrao ni election ID card pho no nrao ni janja ni post office wo nrao maisao nai, tre krungha wo thanng ye tong ni nang ya, akhe naisao ye tong ni nang ya. Ang saoh se paha nrao no jai khe pai ye hoih nai, bo se arpho nrao ni document wo asuh ho khaukchuimo tong ni nang ya nai. Khe document nangmo rao khe tma hing khe, taoh wo nini card ta snam nai ha sing khe, election ID card ta snam nai ha sing khe, nini Aadhaar card nang nai, akhe nini mpha ni voter card nang nai, election ID card nang nai, mpha ni ong pho, mma ni ong pho. Khe abo dei khe nang nai, akhe mpha ni tong mi ha sing khe mpha no ri yag naima choung di, mma rao no ri ya mani, by chance wo mpha kroi ong ye thanng no mi ha sing khe, abo dei khe ong ye tongmo brouh rao ha sing khe nrao mma ni pho no hoih mai nai. Khe nrao ni Aadhaar card le compulsory tong ni nang nai, akhe mpha ni pho no voter card bai akhe Aadhaar card loge yo hoih di. Hing khe abo dei khe ye tre nrao ni photo kaham khe nrao keha photo passport size. Nrao burung ya khe kau kroi full photo bo no bu ye hoih mai ou, abo ang snam ye la nai, je brekhe nang. Akhe abo ni khui ye tre nrao ni document wo self attested copy ong ha, abo no sisa photo bu ye hoih mai mi ha sing khe, nrao hoih mai nai. Hing khe abo dei khe ye nrao je snam chu ye tongnai khe voter card ta snam naima maha chouh ya, tini yo tre nrao ni election ID card baha bo le snam pai yag phi pho kma ri hoih nai rao pho tong ou, kma dei ong ye tini lasing ye pho sasaoh ni election ID card bro tong ha, akhe bukti yo kma ye thanng si ya khe ye khrouh mi hing ye rutuh ye tongnai rao pho tong ou khe, abo dei khe ong ye tongnai rao pho nrao uana ni nang ya, nrao abo jama problem ong ye tongmo no pho ang bai krunglai ye abo ni solution pho no tuikhlai mai nai. Khe abo pho no nrao personal wo ang bai WhatsApp number wo contact khe di, contact khe ha sing khe nrao no ang srai prai sapai ye khnari nai, brekhe brekhe process tong abo joto suh rao. Khe tre abo ni khuiphi ye mobile number link khe naima pho no nrao khe mai nai, abo pho no nrao ni voter card ba election ID card wo mobile number link ong ya kho ong ye tong ya sing khe nrao abo pho no link khe ye lamai nai, ba link ongpai ye tongphi nang pho nrao bsaoh ni number ong ya mani tre being ni link khe tong ya boro ha sing khe nrao abo pho no slái ye ri mai nai. Khe mobile number link khe te ha sing khe nini je pho pho nini ID card ma dei ong ye thanng pho nung uana nai nang ya, online dei khe ye nung lakhouh naima ni bo panda wo khe nini khe ye betha khe lama ham nai. Khe abo ni bo panda wo bodei joto suh ha samung rao nrao pah ha ang bai krunglai ye khe mai ou. Khe abo joto suh rao no taoh wo nrao brekhe khe nai, tma khe nai, tre choung mungha choung ye tong ni nang ya, nrao daiphri phuh do ye je khe ri mchu ye tongnai, nai mchu ye tongnai, nrao abo jama rao pho no tola wo khe ye nrao ang bai je tola number ye toimo wo contact khe ye krunglai ye salai mai nai. Khe nrao choungpai tongnai mangna wo de khe ri nai hing ye, khe bo le srai prai no sa khnari nai, mangna wo de khe mai yag nai, tma hing khe personal samung ongmo ni baoh panda wo. Khe nrao bsaoh baihkhlai ye samung tang pho no rang le bai nai, akhe tre je no khe ri pho no rang le bai nai, rang pho pho bai ya man bai le mungha samung pho cha ya. Khe abo ni baoh panda wo bsa nangnai, tma nangnai, abo joto suh rao nrao no tola wo number ri ye toimo wo nrao contact khe ye WhatsApp dei khe nrao bai krungpai di, aro ang nrao no sapai ye khnari nai abo joto suh rao. Khe asa khe o nrao joto srai srai khe ye bchi mai khna hing ye tini maja wo no tui ye ang nrao no sa ye khnari tong abo joto suh rao. Khe nrao je mchunai daiphri do ye nrao contact khe di, akhe tre comments dei khe pho no siri mai ou nrao ni problem tma tmo abo dei ma rao pho no. Khe tre jobori personal kau salai nai asing khe abo jama nrao kaham khe sisong chumi asing khe nrao WhatsApp dei text khe di, ong ya khe ba le nrao contact pho no khe mai nai. Khe bo joto suh nrao no sisa information ri nai ni baoh panda wo khe tini bo video snam se, khe abo ni baoh panda wo asa khe o nrao bo video no chayag khna ye, khe nrao chayag ye tongmi asing khe video no pho no share khe di, tre je share rao pho si mai thou, akhe je tini lasing ye election ID card, voter card kroi kho khe ong ye tongnai rao pho no video nuhsao ye brao krungphai ye snam ye lamai thou. Khe khakchang joto no, nrao joto je video no raisamo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo chung malai phi na tre buskang bodei bodei video kta wo.